Tapo ni Palangman, Bisor. Tatlo lang yan. Yan lang yan yun. Ground, tsaka ano. Bagay, maliit lang naman yata to. Kaya to. Magaan lang ba? Kaya naman sampa siguro yan buo. Lipis, biradan na. Ha? Lipis. Baklasin pa natin yan. So, dami pa. Dami mo pa kasi, no? Neutral yan. Baklasin. Neutral. Tsaka mo? Ground. Wala na, maliit na to. Ano rin?